Mwakurwase University ya Kisii ubwate myaka 23 asirite Simon Machoka ni gobona semambi ya lero mobero yotoka asechinyomba amenyete sensemejo kolengana nabamenye kurwase sensemejo somobero yoba kogotoka ni goba ichaneleke kolekyo asogote abuna ni gomoro kiwo yabeteka wesungi askireka iruna namangana lenge tobwanchani na ugotukweme ni gobogendra tsase kolekyo maiga yoko mulikera liuko oyometenera senyombejo na komanyibuna ni gabereka wete kubwatekana no musani oye oyubono romo subahati ariba gotwara umwanchane nera kororoka na gotwara umwanchonde egentanda kekena ikerera omworo kiwojo Simon Machoka myaka 23 konyara wesunge na bomu bironya gosira niko gakira senkendi ya Kisii Teaching and Referral Hospital uno mulike Tomiru Dedimomanyi agotomanya abamenyi bekenyoro kya Inaga imenya rural location e sub location ya Kiamabundu e ward ya Kisii Central imeyebungia nyalibali chache ni gobabo kano muchano emambieri tukulia lero ekero banyora omoro kiwoyo mobo mwaka ogatatu ase University ya Kisii werusirie obomoyo asokwengenta buna oyo mobo abanyakinyora selieta ananyarangi akoerera Rotono muichane kenyoro kigiaito kya Inaga etuabo kabona mambia tole buya pero twasoka gocha para ali twengo mwana we skuru Kisii University wengenta ire ese kirandi kiri ange nanka ige kenyoro bono nali twasoka lyo kaigo twagenda guchiororo ekene twanyora omwana ina besungetie ngoli twakero mugambi esimi mugambi naliacha omwana oyo kumba liri atarachi korara na atomerete ori bari konya guchatisa nere botuko na atomete chi message gochi eso omwana oyo rinde bamenyetenere akamotebinga muna amateti gori ogweito okubona mune itete momoiseke narorogerete ageita bono rinde gwetera chi message chi bono rinde bayanyare kana igo twekenyoreke bono tokumeti bono nabo mwana oyo akugo omokonyi bo mugambi bwe sub location ya Kiamabundu aseleta John Ndande nigonere ainekia egekorekyo asate babuna omomuro yinigabwate emyaka 23 na nigo alengase University ya Kisii asale gosomera animal science kurende magoroba nigarore kanete kabwate oborobo nene iye mwirete eregwata e laptop yaye asebono airusetie obomoyo na igoro ya mangana yobwanchani Ebo kira ritugolia rero mambe jinsa ibere pero nanyore simi kurwase Clanelda kia Inaga nga Simon Machoka ore student ya Kisii University werusi ryobo gimabwae ekero na charoro nanyora nga maene Simon Machoka ogachi igesungeti nekero tuabulia tuanyora nga Simon igare 23 years gare student ya Kisii University as a faculty ya animal science umongwano yo iga Simon bamenyire nabana bamwabo biyabona bamenyeta gwikira buna yaigete igoro lakini rende kerajite marogoba na orogetinga nabwate e asira ikagera gasarie laptop ya akayate kabebisara lakini ndare ko communicate ko bandebinga inkikere ndo manyete ngelinga SMS chiatiga magiga nelinga issue ya leto bokongwase obugima bwae bose kobo butora na mangana yo bwanchani nigo bono omugambi arure kobolia gochase aboroki wabe University Nech College koira amagoro make asa mangana yo bwanchani nabo igo kobolia ekegolia geke goikwa angena koegwa obosemia narego saba mono mo especially abana be University Nech College ngekero kwanyorire umosani to basa ko mwanja mono tekiagera ekero kwa mwanjire mono naende ochonyole katika bere gose osaliri otwarire amatende bas yagera twasali ubugima totakire goikeke golie keke kange ko baereza muna babwenete komenya onyo gwa omonto gotigire gosokorire bobe bas no bwenete kolemereria kegera Nyasaye nabwato uyo asa matukarebo alebosi nigo omobero yo orusigwe asensemiyo na kugachwa asengendo yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral obotuki kobogendererete ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.